Хӗрарӑмсем больницӑна тухтӑртан пулӑшу кирлӗ чухне ҫеҫ мар, йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳксен те килме пултараҫҫӗ. Тӗп хулари клиника центрӗн хӗрарӑмсен консультацийӗнчи медицина тата социаллӑ пулӑшу пӳлӗмӗн специалисчӗсене пула пӗлтӗр 51 ачана пурнӑҫ парнеленӗ. Ольга виҫҫӗмӗш ачине кӗтнӗ май хӗрарӑмсен консультацине килнӗ. Тухтӑр ун чунӗ вӗчӗрхеннине туйнӑ. Кунта психолог пуррине пӗлтернӗ, унпа канашлама сӗннӗ. Акӑ ӗнтӗ иккӗмӗш уйӑх Ольга кунти медицинӑпа социаллӑ пулӑшу пӳлӗмне ҫӳрет. Вӗсем мӗн каланине, ӑнлантарнине, пурнӑҫра мӗн пулса иртнине веҫех вӗсем ӑнланма тӑрӑшрӗҫ мана, пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Кашни эрнере ҫакӑнта консультацине килме тӑрӑшап. Хӑйсем звонить тӑваҫҫӗ, хам звонить туса тӑрап. Мӗнле япӑх пулнӑ чухне мӗн тумаллине, хӑҫан ӑҫта мӗнле пулмаллине веҫ каласа параҫҫӗ. Шӑпах гинеколог сывлӑх пирки ыйтса пӗлнӗ чухне килте йывӑр лару-тӑру пулни, хӗрарӑм чунӗ лӑпкӑ марри палӑрать те. Кун пек тӗслӗхсем йышлӑ пулнӑран медицинӑпа социаллӑ пулӑшу пӳлӗмне уҫас шухӑш ҫуралнӑ та. Ача ҫуратма хатӗрленекен хӗрарӑмсем, ҫие юлнӑ хӗрарӑмсем, ахаль хӗрарӑмсем консультацине килнӗ май вӗсене медицина, юридици тата социаллӑ пулӑшу тивӗҫтерме пултаратпӑр. Йывӑр ситуацине лекнӗ хӗрарӑмсем килте кӳрентерӳ пулсан, алӑ ҫӗклени пулсан, ҫапах та вӗсем те пирӗн центра килсе пулӑшу илме пултараҫҫӗ. Кунта вӗсемпе психолог калаҫать, социаллӑ ӗҫчен патшалӑхран мӗнле пулӑшу илме май пуррине каласа парать, юридици ыйтӑвӗсене те уҫӑмлатӗҫ. Хӗрарӑмсем вӑтанаҫҫӗ, хӑраҫҫӗ хӑйсен проблемсенчен каламашкӑн. Эпӗ юрист пулса хӗрарӑмсене консультацисем парап, пулӑшап документсене оформлять тума. Хӗрарӑмсене эпир пулӑшатпӑр. Мӗнле документсем вӗсен хатӗрлемелле полицине обращаться тумашкӑн. Хӗрарӑмсен консультацийӗ Чӑваш метрополийӗ ҫумӗнчи хӗрарӑмсемпе ачасене пулӑшакан «Покров» центрпа килӗшӳ тунӑ. Вӗсем ҫемьесене апат-ҫимӗҫпе, тумтирпе тивӗҫтереҫҫӗ. Нумаях пулмасть ача пӑхакансен уйрӑмне уҫнӑ. Пӗччен ача ҫитӗнтерекенсем е пепкине никампа та хӑварма ҫук чухне хӗрарӑмсем патне пулӑшакан килӗ. Ачасен амӑшӗ телейлӗ пулнине туймалла, тет халӗ Ольга. Пулӑшма хатӗр ҫынсем вара пурах. Чуна пусарса ыттисенчен пӑрӑнмалла мар ҫеҫ. Пӗлтӗр ҫеҫ ача пӑрахма килнӗ 51 хӗрарӑма хӗрарӑмсен консультацийӗн ӗҫченӗсем пепкине хӑварма ӳкӗте кӗртнӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Наталья Мальчикова, Бахтияр Велиев.